E fenua matomato ʻo Maʻatea i te mau pae Tuamotu mā. Te tumu ia i manaʻohia ai, e faʻariro teie mau pari ei rāveʻa nō te haʻafaufaʻaraʻa i te fenua. Mai te matahiti i maʻiri aʻe nei, tē faʻaineine nei te tāʻatiraʻa Makatea Escalade i te mau ʻēʻa haʻapaʻumaraʻa e haʻapauraʻa mato. ʻUa faʻaineine atoʻa mai ʻoia i tōna mau tiʻa arataʻi, e mau taureʻareʻa anaʻe nō Maʻatea. Nehenehe parau e te mau vāhi haʻatāmāʻaraʻa ē, ʻua nahonaho maitaʻi. E te piʻiraʻa mātou, te mau uʻi ʻāpī atoʻa nō Makatea, e te mau taʻata atoʻa haere mai, te mau rātere, haere mai nei Makatea, e haere mai ʻa hiʻo te uʻi ʻāpī nō te faʻaʻūʻana ra terā ʻohipa haʻatāmāʻaraʻa mato. Top, c'est parti! E riro atoʻa teie faʻanahoraʻa ei rāveʻa nō te ʻumeraʻa mai te mau rātere i terā fenua. Rāveʻa atoʻa hoʻi te reira, fānaʻo ai te uʻi ʻāpī i te tahi ʻohipa. Teie mau mahana, tei roto noa ra te tāʻatiraʻa i te faʻaineineraʻa i tōna mau tiʻa rauti, ʻati ʻē noa atu ai, ʻia tere atu te mau rātere mātāmua i reira. E pāpū maitaʻi ia mātou e terā mau ʻohipa, parauhia ʻohipa nātura, ā? Parauhia haʻatāmāʻa i te mato, terā mau vāhi e nehenehe haere nā roto te mau iana ʻo tē vai ra te pape, parau mau tē vai ra hoʻi hōʻē fā, terā e piʻi mai ra te rātere, nō te faʻaʻūʻana ra ia, nō te faʻahaʻamaitaʻi ra i terā fenua ʻo Makatea. Maʻatea, fenua matomato, torohia e te mau ana, mau vāhi hahano roa, hunaraʻa nō te mau tupuna nō raro roa mai. Nō reira, ʻua faʻaoti te tāʻatiraʻa Makatea Escalade, tae noa atu te nūnaʻa o te reira fenua, e ʻia haro atu e haʻuti i terā mau ana, ʻia faʻaturahia ra. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.